Che maitei opavave horyvéva, sãmbyhyhára Carmen Denis ha mbo'ehára Zunilda Ocampo, che irũnguéra ha maymáva ñande atýva ko árape. Vy'a ha mborayhupópe ñande aty ko mbo'ehaópe ñamomorãvo mbo'ehára ára. Mbo'ehára ára ñamomorã 30 jasyrundy maymáva mba'apohára ára mboyve. Oñemomorã heta hembiapo kuéra porãite ojapova'ekue ñande rehe. Hembiapokuéra rupive jaguereko heta tapicha iñarandúva ha ikatupyrýva. Ha'ekuéra ohechauka ñandéve heta mba'e ñane michĩ guive ko'ág̃a peve jaikuaa hag̃ua. Jahaikuaa ha jaikuaa heta ñe'ẽ hasýva. Upévare ko pende ára g̃uahẽre chemandu'asemi penderehe. Amog̃uahẽvo hu'ãme ame'ẽ peẽme aguyje che rendumi ha pejapysakahaguére che rehe. Aguyje.